Veloce, veloce che si incazza, è quello della carne Dei fa... Eeeh, salve a tutti ragazzi, bentornati sul canale di... Badone Michael Salve a tutti, salve a tutti Siamo qui per continuare la nostra vettura su Overcooked Ma non si capisce niente se parli così veloce Sì, capiscono, capiscono Ok Cosa dobbiamo fa? Ok, io sono alla sinistra Ok, di qua? Perché io sono di lì, io sono sempre a sinistra di solito No, no, basta, io non gioco più, basta Dai No, senti, io sono sempre a sinistra, non me ne frega niente Che problema c'è? No, basta Ci spostiamo noi Esco, eh Vabbè Guarda che lanci del cacchio che mi fai, oh To Ops Poi ce la fai? Grazie, grazie, grazie mille Mamma mia, ok La pasta cacarna, non l'ho mai vista una pasta cacarna così secca e bianca Cacarna e bianca, così no, in effetti Cacarna bianca, così non l'ho mai vista Ma scusami, i piatti? Ma il fungo devo cuocerlo? Devo cuocerlo? Ma da quando cuoci il fungo? In padella Aiuto! Beh, da Overcooked 2 Mi lanci la pasta per favore? Sì, certo Grazie Non ho capito come facciamo a dare i piatti Cioè, li devo darli io ma ce li hai tu Te li devo mettere lì? Oddio, ma qua c'è un altro piatto, no? Sì Ah, devi metterli lì Oddio Sto facendo casino Allora, cosa ti serve ancora la carne? Te la... Dammi carne e fungo Lanciami tutto tu, io poi ti metto i piatti lì Tu lancia roba Bravissimo, grazie Puoi già tagliarla? Sì Ma allora perché me li lanci non... Ma infatti io... Ma sei un pigrone! Ma no! Sei solo un pigrone ipocrita Ma perché ipocrita? Così, mi andava a insultarti Ah, ragazzi Sei un pigrone, veramente Cioè, io pensavo non potessi tagliare Infatti ho detto... No, ma infatti io me ne sono accorto e ho tagliato la carne Passami, passami la roba Comodo così, eh Ti posso lanciare i piatti, no, vero? No, non si possa lanciare Peccato, tieni! Oh, grande, ottimo Prego, prego, grazie a te Sei un buon cuoco comunque Lo so che sono un buon cuoco Tu invece non sei un buon aiutante Un buon aiuto cuoco Sami, lanci robe Che mi vuole niente da fare È su chef Lanciami robe Ti lancio tutto quel che vuoi L'hai fatto in ordine, sì, bravo Tutto mi serve Tranne i funghi L'unica cosa che hai preso non mi serve Non ti servono i funghi Due di pasta almeno, grazie Due di pasta Dai che poi lavo i piatti Perfetto al volo E dammi una carne, bravo Non te l'ho tagliato soltanto perché lavo i piatti Sì, perché non hai voglia di farlo Lo so, lo so No, perché così lavo i piatti Sì, va bene Lavi i piatti, va bene, va Che poi adesso ti servono e non ne hai Infatti rimettimeli poi Perché io qua ho tutto pronto Eeeh, ti metto tutto Io qua ho tutto pronto Tranne un fungo Che tu non mi passi Dai, che siamo forti Ma mi hai detto che non ti serviva Ah, no, mi serve un'altra carne Altra carne? E mettimi i piatti, grazie Potresti anche tagliarmela, eh Se si vuple I piatti te li ho messi Il fungo tagliato arriva Grazie, carissimo Basta Addirittura Sei proprio gentile, eh Prego Cioè, quello lo faccio per te Perché guadagni anche tu Con il mio ristorante, però Cosa ti serve, carne? Allora Aspetta, aspetta, aspetta Carne Aspetta, aspetta, aspetta Che qua, se no mi succede un macello Un attimo, un attimo, un attimo Ok, uno te l'ho fatto Eh, metto a cuocere un funghetto Dai quello con la carne Ma c'è una pasta senza niente? Dai quello con la carne Se no si incazza Eh, lo so Non ho avuto tempo di metterci nulla dentro Grazie C'è una pasta senza niente Sfotti pure Ok, no Non sfotti Cioè, prendi pure per il naso tu Veramente, guarda Ok, perché? Non è vero No, veramente Sei insopportabile Insopportabile Va bene Ti devo dare una carne Che ce l'ho già Oh, l'ho cotta Sì, l'ho cotta Meno male Eccola qua Quindi la carne Ti è E poi ti devo dare un pasta Con Erfungo Che ce l'ho già cotto Da qualche parte Eccolo qua No, aspetta, aspetta, aspetta Tieni Tieni Ok, ok Ti riesco a fare al massimo un piatto ancora Ho già la cosa pronta Ok, però ti deve tornare niente quella La carne Eh, non lo so Vabbè, io intanto cuocio la carne Intanto qua è pronto Io tutto pronto Se riesci a tornare in tempo ce la facciamo Eh, tre stelle Beh, abbiamo fatto per i 4,80 Eh 2,4 Vai Ah, che bello nel deserto Oh Il burrito Burrito Ma cos'era cioccolato? No, cos'era? Mikes No, cioccolato Mikes, ma anche cioccolato Cioccolato Mikes Allora, che devo fare? Ritorniamo A parlare spagnolo Smikes Perché devi tagliare la roba tua Tu, tu te ricuerdi Te ricuerdi La carne ce l'hai tu Quindi io ho i piatti E devo darli Quindi io intanto metto Tu ricuerdi Ah, passami, passami il riso Ricuerdi i Dolores Renales Che tu mi feci venire? Eh, l'ha buttato Tu te ricuerdi i Dolores Renales Che me Sì, mi ricordo Mi ricordo Ah, beness Allora tu mi sta facendo rivenires Dolores Renales No, nel piatto Devi lanciarmi Devo inviartelo Lo vuoi per mail? Mettilo lì, no? Ma che fai? Metti lì Metti la roba Metti il fungo Fai qualcosa Si ria a far nulla Ma guarda te Fattelo No, ma devo farti pure quello Devo venire io a prendere la roba Che potevi lanciarmi Devi venire tu a prendere la roba Che potevi lanciarmi Va bene Vuoi altro riso? Toh, adesso basta Mi hai rotto Grazie Mi hai rotto le scatole Mi hai rotto le scatole Con questo riso Fungo No, no, mi hai rotto proprio le palle Con il riso Non lanciarmi la roba Fungo C'è gente che muore di fame E tu lanci il cibo per terra C'è gente che muore di fame E tu lanci il cibo per terra Oh, no, no, no Mi stavo bruciando Fai solo casini tu, veramente Guarda, tieno carne Ti serviva la carne del burrito? O no? Mi sa di no Ti serviva un fungo forse? Mi serviva il fungo Eh, però io ho messo la carne Mi spiace Ce l'avevo visto Cosa fai? Non pensavo si possesse cadere Ma cosa fai? A prova di bimbo Come al bullying Che ti mettono le sbarre laterali, no? Però tu sei riuscito comunque a cadere Toh, lavare i piatti Pure Tanto che non sai cosa fare Toh, ho un fungo pronto Dove lo vuoi? Eh, tanto Eh, metti nel piatto Qua, toh Fatti il burrito Veloce Che sennò si incazzano Velox, Velox, Velox Forza, forza Velox Velox, sì Velox È autovelox Sbrigate Altri piatti? Non ce ne sono Ti ho detto di lavare Perché sei uno scansa fatiche, sei Lanciami un fungo Bravissimo Al volo Guarda, guarda che chef Capito, vado a lavare i miei piatti La pentola qua Voilà Tranquillo, no, li lavo io Vattene di là tu Vattene di là Eh, che devo fare? Via dalla mia cucina Tanto cucina Guarda, oh Mi lancia le robe per terra Basta funghi Mi serve carne Che ho io Quindi non mi serve niente da te Aspetta, te lo metto nel piatto Ottimo Un piatto l'ho perduto, ma Tieni, qua è pronto Vai, fatti tutto quello che vuoi Grazie Poi te ne faccio uno Già caga No, un altro col fungo Serve un altro col fungo Oh cavolo Per quello ti inviavo i funghi Per email Mi ha inviavi i funghi Sì, va bene Mi che mi invia i funghi Quanto riso per terra Questo episodio si chiamerà Mi che mi invia i funghi Sì Vabbè Non lasciamo perdere Va, stendiamo due veli pietosi O tre Perché io veramente Non so che dire To, c'hai il fungo pronto qua Tieni Grazie Non lamentarti Sempre Che tu sei sempre a lamentarti Che si lamenta Intanto cuoccio un'altra carne Lava questa magari Bravo, tu metti i piatti lì Io te li rimetto puliti Con la roba sopra Ottimo Appena Ah, c'ho già una carne Aspetta, tieni C'ho già la carne Sì, ottimo Perfetto Falla No, vabbè Io non so cosa dire Io non so cosa dire Dai, dai Non è un problema Io non so cosa dire Se non sei un po' un pirla Lasciatelo dire Dai Veloce che si incazza quello Dai Sposa sta roba che si incazza Eh, dai Non è che si incazza subito Cioè, ma sei veramente un coso Guarda Eh Non so cosa dire Qua ce n'è già un'altra pronta carne Vai, to No, non è È questa pronta Tieni Vai a portarla Veloce Aia Ah, maleducato Mamma mia Oh, se sei un maleducato Che non sei altro Eh, lascio questa qua Tieni Per favore Prego Eh, se ti serve altro riso Te lo lancio Veloce, veloce che si incazza È quello della carne Veloce, veloce Faccio io Ci penso io Che si incazza E poi in realtà Ci penso io Meno male che ci sono io qua Perché se no Metti il pane Vai, portalo Io lavo un altro piatto Meno male che ci sei tu Perché intanto così mi fai cadere Ci sono dei piatti da lavare Lo so Lo sto facendo Ok Tanto devo lavarli io i piatti Sono lo schiavo della casa qua Certo Lavoro tutto il giorno Torno e devo lavare i piatti Perché tu stai giocare ai videogiochi Va bene, va bene Questa storia Continuiamo così Continuiamo così Siamo nei funghi Sì Un fungo mi serve Ce l'ho Allora non mi serve niente Veloce Veloce Ok Sì, non hai usato a farlo come me però No No Io di solito lo faccio molto peggio Non sei coraggioso così L'hai detto Molto peggio Facciamo il livello wow Faccio un bonus Dai Livello wow Livello wow Ok carote Belle le carote Allora senti Ognuno si occupa di Come faccio? Ah c'è la pedana Allora io vado su Tu metti le cose sulla pedana Io penso a fare le robe Pesce Te la posso lanciare la roba? No Sì sulla pedana Sì sulla pedana Sì però te la metto sulla pedana Però scusa poi come faccio? Ah devo fare così Ok perfetto Il pesce devo metterlo qua Sì esatto Sì Prendi la farina Ah però Buttami giù la farina Ah ok bravo Io ti lancio giù la farina Io posso lanciarti Eh no lì però Come non lì? Eh non ce la prendo più lì sopra Senti io te la lancio dove mi capita Non è che puoi prendere Ok un pesce pronto Devo darle io? No Allora la carota la devo mettere qua No si deve tagliare Dove si taglia? Si taglia su Dai Lascia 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 È bravo Lasciamile così Tagliare la roba Perché qua Ti serve carota e farina? Eh sì Ma sicuro che devo tagliarla per dartela? Sì Sì Ok tieni Mi serve poi anche il gamberetto Tagliato Ti do anche il piatto Ops Gamberetto tagliato te lo faccio subito Chef Mickey Grazie per il piatto Prego figurati Grazie a te Io ti lancio la farina adesso appena riesco Ti lancio due farine almeno altre O altre tre anche Carne c'è lì E questo qua è da cuocere Sì ma non mi serve la farina Ce ne so Mi devi dare la bull La bull come si chiama? La bull Ti do la bull sì Ma tu che casino sto livello? Metti il piatto Metti il piatto Ma che fai? Potete lasciarlo lì Ma il gambero è pronto il gambero? Sì vai C'è la carne qua eh Eh ok la carne adesso la faccio E ti metto la bowl Come dici tu Allora la carne Devo andare a tagliarla E cosa fai qua? Allora i piatti Ok perfetto Ce l'hai fatta L'ho messa nella bocca Sono un genio Shish I'm a genius Mi serve un gambero però sai Ma te l'ho dato prima Ok La carota devo tagliarla E poi c'è questo Adesso me lo dici Ma tu svegliarti prima? Eh non ho visto Ma io veramente La carota ha bisogno Eh la carota hai bisogno So io dove dovrei mettertela la carota Ma Meglio che non te lo dico Tieni va Anche sta bowl Tientela Chi la vuole Carne pronta Eh la carne pronta lo so però Mettimi un piatto pronto per favore Ah devo lavarli anch'io i piatti Il piatto pronto scusa È lassù È lassù dove l'ho lavati io prima Ma cavolo ma dimmelo no Guarda che Pirlà Ma dimmelo Ma non lo vedi Ma no non lo vedo Se non me lo dici non lo vedo Senti vieni a aiutare a fare qualcosa su Cosa hai fatto Stavo guardando i piatti Sei un macellaio Sei veramente Andresti a fare il cuoco Devi fare il macellaio Te lo dico Macellaio che non sei altro Dobbiamo farne uno con il gambero Perché quello con la carota è È uno con il gambero Che cacchio devo fare adesso Insemmi dai roba Gambero Ah gambero va bene Faccio il gambero Ma ce l'hai farina? Sì che ce l'ho qua Ok perfetto Faccio il gambero Hai pure elettrizzato una bowl Guarda che sei proprio un marrano Tollo il gambero Hop quasi No No Non si prende più lì No Mamma mia amiche che pasticcione che sei Io Ma tu lanci la roba a caso Ma che caso E sei tu che non la prendi Non ce la facciamo sai Tranquillo Ma dai Lanciala dove ci sono io No No neanche una stella Neanche una stella Ragazzi giocare con micha non è facile Voi ormai l'avete capito sul canale Tanto lo so che tu fai tutti i tagli Per fare in modo che Sembra che è colpa mia Guarda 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 lì Già che prende la roba a caso Invece di venire su A aiutarmi a tagliare il gamberetto No No adesso stai giù Tanto non serve niente Io ti lancio la roba giù E sto tutto pronto qua Due farine Un'altra farina Uh quasi Un'altra farina To Ma perché me le lancia lì su Porcaccia Ma basta Ma tu lanciala dove ci sono io Ma ci provo Ma io anche se No ma lanciala dove ci sono Lanciala in mezzo Io poi la prendo Eh bravo Eh beh grazie Lanciala dammi un pesce va Tanto difficile Ok il pesce Perfetto Trengue poi Dopo cosa abbiamo Una farina Un bassi e farina Sì To Lì puoi prenderla To Puoi prenderla lì Sì sono un po' di stanza Farina e due carni Devi darmi due carni Questo è pronto Un piatto e due piatti Vai portali Dai ti do una mano Grazie Eh che carino che sei Mi spensa Mi dai direttore una mano E' proprio bravo To vai a metterla giù Sta carne adesso Io devo prendere un pesce Due farine To To e to Eh Oh Non so come fai A mettere sempre I piatti I piatti I piatti Perché mi hai pensato i piatti Non ci ho pensato Ecco Sempre che non pensi le cose Dai adesso Vai giù tu a fare il resto Faccio io qua Vattine Vattine Mamma mia Sparisce Portali Vabbè fai tu allora Fai tu Tanto vuoi far tutto tu Non voglio far tutto io Così perdiamo Fai tu Basta Basta Io non gioco Ma sono caduto No no dai dai Così impari a fare tutto tu Servizio Infatti servizio sta da schifo Adesso ti lascio una bella recensione Allora aspetta Due piatti Vieni aiutarmi a portare i piatti Una testa Se no Prima il gambero Poi la carota Io porto il gambero Se no si incazza Opla Gambero c'è Perfetto Il carota c'è Se riusciamo a fare una carne Sì sì ce la facciamo La farina poi è già pronta Adesso sono andato da tagliare la carne Eh ciao Allora non ce la facciamo Non ce la facciamo Dobbiamo anche farlo lì Non ce la facciamo No non ce la facciamo Per colpa tua 3 stelle Caspita 603 Bene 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 Andiamo avanti La nostra natura overcooked Guardate le playlist Sì per una volta Le schede in info Sì per una volta